yawng a lu ai nhtoi rai u ga law. Ya na zawn, KBC Japan nawku hpung a online worship program hta e, rau sha Karai Kasang hpe nawku daw jau nna, Karai Kasang hpe rau sha mahkawn shakawn na lamang hta e, ngai Lahtaw Zaw Lum hku na mung, chyeju kaba sai ngu ai mahkawn hte e, shanglawm sakse hkam mahkawn shakawn mayu nngai re law. Ya anhte yi mungkan ting hkrum hkrang nga ai ana zinli kaba COVID-19, ndai ana zinli a majaw anhte amyu sha ni, anhte dum nta gaw anhte stay home galaw ra ai, nkau gaw hkrun lam kaw rai na re ai, tinang a kanu mungdan kaw nga zawn, maigan mungdan kaw nga taw nga ni mung, anhte law law rai na ga ai, kaning re hkying ten hta rai timung, anhte Karai Kasang gaw anhte hpe tutnawng e yu lu lu hku makawp maga bau sin nga lam hpe, anhte myit kata kaw malap ai sha i, Karai Kasang a chyeju hpe anhte nga ai sha kaw, ja ja shakawn kungdawn na matu ra hkyak la nga ai rai, anhte hkum dingdek mung, nta kaw stay home galaw let ndai ana zinli hkoi mat ai ten du hkra i, anhte myit galu kaba hte e, anhte dum nta kaw anhte sadi maja let nga ga, ya rai timung, ngai gaw Myitkyina shata pru ndai university i, shanhte ndai jawng wang kata kaw e, ndai quarantine shang taw nga ai ndai hpungjing sha ni hpe, dai na anhte Jinghpaw Wunpawng shingni hpung ni hku na mung mahkawn hte sa du shalan shabran ai, n-gun jaw ai, sakse hkam ai, rau sha Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lamang hta sa du shanglawm nga re ai. Dai na ngai hte rau Yungwi Ninghkring, Lashi Hkawn Hkawn ngu na, Lum Nan hte kaga, mying kaba ai, anhte Jinghpaw Yungwi Ninghkring kaba ni grai lawm ai. Dai na na lamang hta rai timung, anhte nga ai shara gaw i langai ni langai makyit sumri ngang ngang hte myit gawng rung gawng kya nga ni hpe shalan shabran ai zawn, tinang nga ai shara gaw e, yawng a matu myit dum kyu hpyi ya nga ga ngu, yawng hpe e saw lajim yu law, yawng a ntsa Karai Kasang tutnawng shaman ya u ga. Ya ngai mahkawn shakawn na mahkawn a ga baw gaw chyeju kaba sai ngu ai mahkawn re ai. Ndai mahkawn hpe ka shalat da ai gaw, ya Japan kaw nga ai anhte a hkana, Htawshe Anyoi hku na e ka shalat da ai mahkawn rai nga ai, lai wa sai. 10 ning jan daram kaw na i, ndai mahkawn hpe e mahkawn shakawn let, nye a asak prat hta mung Karai Kasang a chyeju hpe i, ndai mahkawn hte grau nna hkam sha ai wenyi n-gun tsam lu la ai, ra dik htum ai mahkawn langai mi kaw na, gospel song i, Karai shakawn mahkawn kaw na grai ra dik htum ai mahkawn langai mi ngu tsun yang mung n shut na re ai. Dai ni ngai hte rau mahkawn shakawn ai lamang hta e shanglawm dum shakawn ya na gaw, anhte a kahkau ni rai nga ai, Hkau Naw Lat hte Hkau Lawt Awng rai nga ai. Ndai chyeju kaba sai ngu ai mahkawn hpe e yawng jawm madat hkam sha let e, Karai Kasang hpe yawng mahkawn shakawn na matu saw lajin dat ai law, chyeju kaba sai. Madu a saw myit wa, nye ntsa gade ram kaba la nga, lai sai ten hta na, nye myit galai shai ya lu. Myit dik lam mu, shut hpyi lam dam mat wa ai, ngai hpe Madu Yesu hte rau, ningnan asak hkrung lam de, n ging dan sai ngai hpe wa, hkye mawai shaw let, tsawra la mat ai sagu zawn, ngai hpe hkalum tau la. Madu a mauhpa saw myit wa, wudang ntsa hta, sakse tai, myit dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. Madu a tsaw myit wa, nye ntsa gade ram kaba la nna, lai sai ten hta na, nye myit galai shai ya lu. Myit dik lam lu, shu hti lam da mat wa ai, ngai hpe Madu Yesu hte rau, ning na asak hkrung lam de, n ging dan sai ngai hpe wa, hkye mawai shaw let, tsawra nga mat ai sagu zawn, ngai hpe hkalum tau la. Madu a mauhpa tsaw myit wa, wudang ntsa hta sakse tai, myit dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. N ging dan sai ngai hpe wa, hkye mawai shaw let, tsawra la mat ai sagu zawn, ngai hpe hkalum tau la. Madu a mauhpa tsaw myit wa, wudang ntsa hta sakse tai, myit dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. Myit dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai.